Vamos a mejorar el sonido de esta Mitsubishi Outlander modelo 2019. Para asegurarnos de tener la mejor señal de audio, nuestro protagonista será el equipo multimedia Pioneer DMH-AP6650BT. Vamos a cambiar los parlantes originales delanteros por el nuevo componente JL Audio C1650SE edición Seda. Y para complementar el buen sonido frontal, los parlantes coaxiales C1650X para las puertas posteriores. Y por supuesto, las tiras de espuma de celda cerrada, las originales Soundwave. Acompáñanos a ver parte del proceso de este nuevo proyecto y síguenos en nuestro canal de YouTube para ver más videos completos.